Ningje lo. To lasi pini tarik 20 Kopilangso along ithi thini alam chethandunji pu alam nangleroklo. Lasi kedamtang 2024 aningkan pen hemso akhobor mate hemso kelong pu don 42 pu ahum hem, don 42 ahem nangle pulo. Lasi bangso ahem adhok kelonglo, adhok kelonglelang. Mane lata adhok kelong atum ke keklong, tang atum ta dolo, lapen ketangte atum mane ta dolang. Lapen ke ako ketangtang do sita kelongle atum ta dolang. La kelongle atum mane apoisa abang ke ulai-etlo, atang, ahem abang kimpipe, cement vanpipelo, sangti ta vanpipelo, harlong ta vanpipelo. Lapen ke atangka ta la ahemphu aphan ke kaulai ta parvi ponpe. Nangli hem ke ante nangkimpi-etlo ma? Neli hem ke nangkim ta nangkimpipe, nangkimpipedetlo. Asangti ta vanve, harlong ta vanve, angkim ta vanve, ang-aja ta vanve, apoisa ulailo, lahenlo ya hem ta kim ke. Poisa ko-anlo kaulai tang nangli? Neli hem apoisa kaulai tang ke 32,500. Labangso 32,500 angbong pen nangliphan ko-anlo nangkepitang? Neliphan ke hiki noja 1 toka ta nangpipe. Laso ahem anam lo kaulai pu ke hiki 1 toka ta neliphan ke nangpitheklongle. La-an apoisa ulaidet pen ta, sangti harlong pine rod ason nangkethon dolo ma? Ave, anta nangthonthe. Ave, thang aja ta ave nangthonthe. Rod nangthonthe, sangti ta nangthonthe, harlong nangthonthe. Thang aja ta nangthonthe. Lapuson thakthak ke ongpik lang ma? Poisa kaulai tang ma hem kimkedet? Lason thakthak neli hem nangkim ke asonthot kaulai tang apoisa ke don 10 lone, don 15, don 15 dolang. Don 15 dolang. Lasi lahai anta neli hem kekim ke ateng la tangka ulai amat chudet la-an alo. Komatlo ante la nanglitum aphan labangso tangka kaulai pen nang tangka nangkehumdun ne komat iklo? Laso atangka nangke kaulai ke pudia nang dak arong kachari pon president atum. Amen koson iklo ne di? Amen abang ke Morning Tisso helo, inut ke Sodar Tisso, inut ke Harlong Rongpi. Labang athom ayo si latum chingki chingvai pipi lo ne thim thai ne jalo rong. Lapen labangso atangka nangkangthum mate kaulai ho nangkacherapdun komane, block asor atum labangso tangka nangke-en ho nangkedun atum do ma? Labang ke block asor abang ke pudamde nang pulote JE hala Gamsawok latum si nangcherapdunlo. JE amen koson iklo ne di? Bajong Tisso. Oh, Bajong Tisso pusi pu ho JE amen abang ke. Latum si patum dur si tangka ulai ponlo. Anpar ke la hemphu atum aphan ke khobor ta pidetlo. Ante non nangli ahin pen kopilo pachini labangso atangka ulaidet pen non anta hem nangkimkedet lang. Lasi nangkimpi thunai pu ma mate nangkimpi nangnelo pu ma nangli ahin pen pu-ikji. Lasi neli labang puji pu abang ke, kelong ta kelong tangdet, bang sorkar pen nangpi tangdet. Amatsi ahokpet abang ke non amat nangkimpi pu asonte nelitum ning arongpiklo dak. Na la tangka kaulai tang an abang ke nangkimpi rapet non, non amat nangkimpi rapet non pusi neli kachiningri konglo kaita. Lagile te ako mathathu dak arong asor ta rat atum ta mathathulo. Kali pulote, nangtum nangkim thekthe pulote tangka nangpinon methang chikimpo pusi nelitum ta chingvai rangranglo. Puma puma nangtum, lasi nangtum si kimi te prabin pen nangkim. Pu henlo neli abang ke non pini kapachinidun ke.